Sistemanan di cuido di salud rond mundo ta luchando cu e crecemento desproporcional di gasto y calidad desigual di calidad di cuido. Esaki no obstante e bon intencion di e profesionalnan den e sector. Lidernan den cuido medico y ehecutivonan di gobierno cu ta determina e maneho ta reconoce cu ta tempo pa strategianan fundamentalmente nobo. E enfoke mester ta riba e calidad di servicio pa e pashentnan y no unicamente riba reduccion di gasto. Ta e momento pa concentra riba e valor di cuido di salud pa e pashent na lugar di servicio basa riba volumen, esta e modelo di fee for service. E pensamento di gobierno ta pa na final di dia yega na un sistema di salud sostenibel. Esei ta nifica un sistema cu ta refleha e compromiso pa mehora e calidad di bida di e hendenan y comunidad pa generacionnan futuro. Un sistema cu entre otro ta mehora e nivel general di salud di e poblacion y cu ta financieramente responsabel. Un poco ta echt biba pisa den pueblo ta wachttijden. Tempo di spera. Mi ta kere esei ta un uiting, dus un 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 e ta duna bo e ta un síntoma eigenlijk. No, e ta un síntoma ku bo zorg no ta bon regulá. Minister di Salud Públiko i Deporte a formalisá su vishon komo parti di e pensamentonan den Gabinete Eman. Den esaki ta señalá algun prioridat evidente, maneho integral ku atenshon riba baha gasto i promoshon di salud. Kalidat. Nos nos ta ripará ku tòg tin hopi krítika i hopi preokupashon over di e e kalidat ku ta wòrdu mirá dor di pueblo tambe. Dus mi ta kere esei nan falta hopi atenshon unda ku bo mester tene kuenta loke pueblo ta bisa bo. Otro tópiko ku ta importante ta e nos grandinan. Nos mester un maneho hopi mas integral, unda ku nos tin hopi konan bon andando den pais, pero bo mester bai inkorporá nan huntu, so asina aki bo ta trese hopi mas efekto i bo ta baha gastu. Un di tres tópiko klaro ta e spòrt, dus unda ku nos ta kere ku e maneho ku ora hiba kaba anteriormente, ku ta tin un focus hopi grandi riba e health promotion, promoshon di salud, Sigur sigur esei mester eigenlijk wòrdu hasi mas grandi ainda, pero sigur introdusi komo manera algo strategiko i pa hopi añas di eigenlijk sero te diesocho aña mi ta kere enfoke mester bai wòrdu oumentá mas. I otro kos ku nos ta enfoká riba dje grandemente i e ta relatá ku tur ta e parti finansiero. Aunke tin diferente prioridat, dos di esakinan ta haya mas énfasis. Minister Schwengle ta kere den un aserkamentu honesto pa yega na un maneho finansiero sostenibel pa e sektor di salubridat públiko. Hopi fásil nan ta kritiká o azv esaki, azv esei, pero no ta azv so. E parti finansiero ta hopi mas ku azv i e ta rekerí hopi disiplina. Pero na e momento aki si mi mester bisa Un enfoke ta vooral ta riba e kalidat i e parti finansiero. Pasobra nan tur dos ta mará fuertemente ku otro i den e mesun esfuersonan ei tur e otro ei, e otro temanan manera ouderenzorg i sport tur ta tin di ber ku nel. Komo komponente di un aserkamentu sostenibel pa ku e sektor di salud, mester invertí prudentemente den personal, infrastruktura i inovashon ku realmente ta sirbi e pashènt i e salud públiko. Tin un ekibokashon pensá ku un maneho finansiero disipliná den sektor di salud públiko nesesariamente kier men kòrta den gastu. Bo mester wachou hopi bon, pasobra e tendensia ta di e ekonomistanan, nan ta bisa bo, Ko ta malu, kòrta. Oké, mi no ta mind esei, pero bisa mi ora a base di kiko bo ta kòrta, unda bo ta kòrta, pasobra ora bo kòrta akinan tin biaha tin efekto riba algu otro. Dus bo mester, si bo kòrta mes, bo mester kòrta hopi sabí. Ami no ta kere bo mester kòrta zomaar. Mi ta kere ku azv a demostrá den dos añanan ku a pasa sigur ku ku un bijna nul por sènt groei den kosto nan a maneh'é basta bon danki. Pero tòg bo ta mira awoki ku e proseso ta stagna. I si bo kohe merkadonan internashonal di di kompania ku ta paga pa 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 kuido bo ta wak ku Ningun pais ta logra di mantene un groei di 0%. Kosto groei, no? Pasobra nan ta bisa bo tambe, riba 0% normalmente tur kos ta stagna. Dus bo mester bai buska e balans entre enfoká henter ora riba kalidat, i e kalidat ei mester wòrdu definí no solamente dor e profeshonalnan òf dor e kompanianan di seguro, pero sigur sigur bo mester tene kuenta di ki pueblo ta pensa over di kalidat. Den otro palabra, e balor ku loke ta hasi den salud públiko i kuido tin pa e komunidat. Pa e pashèntnan e mester nifiká kuido apropiá, safe i efektivo, ku resultado duradero i na un kosto rasonabel. Pa lidernan den e sektor di kuido i esnan enkargá ku maneho, e mester nifiká pa tene kuenta ku e deseo i preferensianan di e pashènt. Sin perde bista di e warda ei, e ora bo ta bai adaptá bo parti finansiero na e warda i no pa robes. Anos tin e tendensia di bisa, ah, kòrta. Ora bo lesa rapòrtnan di Raad van Advies, ku tur rèspèt pa nan tur, mi tin e tendensia ora mi les'é ku nan ta enfoká hopi liher be plaka, anto perdiendo di bista, anke nan ta skibí así, zonder verlies van kwaliteit. Kiko esei ta? Kiko esei ta? Ken ta definí esei? Ami ta kere ta algu ku nos tur mester definí huntu. Anto, se nan ta kono ku tin mi enfoke awoki. Pa yega na un waardeoordeel di nos tur huntu, esei ta difísil, kiko ta bon kalidat, establesé esei want'é i alabes enfoká riba paga lo máksimo den sentido di efisiensia, den sentido ku si bo por hasi un kor di pa 10 florin, pakiko paga 100? Dus baha preis ei, pero sin pèrdè e kalidat, e waarde ei, e value, bo no mester pèrdè fe bista. Anto e balans ei ta loke mi kier logra. Nos no tine den e sistema ainda, pero nos ta kombersando ku e stakeholdersnan, entre otro ku AZV, anto esei ta nos enfoke pa futuro, pasobra mi ta kere esei ta e kaminda ku nos mester hiba nos maneho den djele. Kisas no ta un ponensia absoluto tampoko pa pensa ku si ta deseá kalidat i balor den kuido médiko, nesesariamente esaki tin un etiketa di preis mas haltu. Sí, en general, e foral si bo papia di kuido médiko, en general kuido médiko ta karu. I si bo wak e tendensianan internashonal, kada bes e ta bira mas karu. Remedinan ta bira mas karu kada bes, nos ta rèk bida kada bes mas mihó, tin hopi mas malesa ku nos por kontrolá, pero tur e sabiduria ei i e posibilidat ei kada bes nifiká mas gastu. I no esei so, dor ku nos por kombatí malesanan kada bes mas mihó, nos ta alargá bida. Signifiká nos lifespan ta bai bira kada bes mas grandi. Pero ya, nos sa tambe ku mas grandi nos bira, mas malesa ta bin aserka. Dus ei tambe ta bai trese èkstra gastu ora. Pues e realisashon ku kuido ta keda krese den gastu, e ta asina. Dus bo por, ya, tapa bo wowo bisa ku e no ta ei, no ta bèrdat. E pregunta ta kon bo ta balansá esei, por ehempel, ku bo GDP. Si bo pais ta krese kada bes ku 3%, anto bo ta bisa bo kosto groei ta rònt di 3%, eigenlijk bo por bisa ku e ta un kresementu den gasto balansá. Pero e por ta diferente tambe, por ta ku bo pasa den 2 aña ku kada bes bo tin un pèrdida den bo GDP, bo GDP ta bai abou. Anto signifiká ku bo ta bai kòrta mes hopi den bo salubridat? Esei ta e pregunta. Kòrta sin diskriminashon den gasto di salud públiko inevitablemente lo afektá e kalidat di kuido. E minister ta para dilanti di algun parámetro ku no ta nesesariamente fásil ora kier kontrolá gasto di salud públiko. Mester tin inisiativanan konkreto pa yega na ekilibrio entre kontrol di gasto i balor di kuido. Biaha mas, ku e konsepto aki nos kier men resultado den e sektor di kuido ku tin importansia i balor pa e pashènt, sin ku e gastonan pa logra e resultado aki mester afektá su kalidat. Un e toolsnan ku bo mester pa bo por bai hiba un diskushon na e nivel ei ku nos ta papiando di dje, ta ku bo mester bon data, data, sifras. Bo mester bon sifras di kiko tur ta kome i bebe den salubridat. Lastimamente mi mester bisa ku nos no ta na e punto adekuado ainda den mi konsepto. Nos tin un proyekto andando via un consultant, via AZV, unda ku nos ta bezig pa bai set up un plan di automatisering, pero di full Aruba. Dus mi ta spera den ora nan kaba ku e dokumento ei, ku nos por bai kuminsá inisiá i den 5 aña ku nos por logra ku ken ku ta ku tin di haber ku salubridat, ku ta un provider, ku ta duna kuido, ku nos lo por hink'é den sistema. Dus ku dado momento AZV, pero no AZV so, pero inspeksie tambe, por tin akseso na datanan, anto e por wak full ki ta pasando den e veld di kuido. Paso tur hende ta riba e mesun liña di komunikashon kua IT. Esei ta un proyekto grandi. Adishonal na e proyekto aki a pone huntu un task force nashonal multidisiplinario pa analisá e sektor di kuido kompleto. Despues di e análisis aki, mester kodifiká e kuido kurativo, esta, esun ku ta atendé ku e kousa di un enfermedat, komo tambe e salud públiko en general pa loke ta e gastonan. E task force nashonal mester aktualisá e informashon ei pa den futuro esaki yuda fortifiká un maneho den forma mas realístiko. Awó, si kalidat ta su prioridat, Minister Schwengle ya mester a haña sufisiente feedback pa sa kiko i unda eksaktamente e mester mehorá e kuido òf duna kontenido na e konsepto di kalidat i balor den salud públiko. Un kos ku ta ègt biba pisá den pueblo ta e wachttijdennan. Tempu di spera. Mi ta kere esei ta un uiting, dus un e ta duna bo e ta un síntoma eigenlijk, no? E ta un síntoma ku bo zòrg no ta bon regulá. I nan tin rason. Mi ta ful di akuerdo ku nan. I mi a bisa nan tambe di promé ku mas na drenta e ofisio ku lo mi esei ta un target spesífiko, pero mane mi a bisa e ta un síntoma. Dus ami no ta kere mi mester just duna un paracetamol p'esei. Bo mester bai wak n'e rais kiko ta kousa e síntoma. Tin un par di kos ku ta kous'el. Uno, nos eerste lijn, nos dòkter kasnan, mi ta kere por duna un hopi miho servisio, i mi no ta bisa niun kritika personal na nan, pero mi ta kere ku un gran parti pakiko e dòkter kasa no ta yega sufisiente ainda pa duna e servisio ku nan kier, pasobra mi ta kere nos mester bai yega na un sierto areglo ku nan, entre otro pa finansiá nan trabou mas miho, na un manera mas moderno. Dos, mi ta kere tambe ku nan Nan trabou a kambia tambe. Antes dòkter kas ta mas enfoká riba un kos spesífiko. Bo a bin riba doló di e tenchi, that's it, el a duna bo pila, doló bai, kla. Pero awendia e kosnan ta mas kompliká tambe. E hendenan ta bin ku problemanan tambe psikososial, problemanan psikológiko kon i problemanan duradero, mi ke men chronische ziektes. Indudablemente e minister ta kere den apoyá e dòkternan di kas den esfuerso pa redusí e temponan di espera i den esaki e ta spera koperashon di e promé liña, ku na final di dia lo tin mas konsekuensia positivo pa e pashènt i pa e komportashon di gastu. Si bo por baha esei, si bo por drecha aksesibilidat i baha wachttijden na dòkter di kas, di mes e doorstroming pa bo tweede lijn ta bai redusí. Nifiká ora bo wachttijdennan den tweede lijn tambe ta bai baha, plus bo gastonan tweede lijn tambe ta bai baha i alabes bo dòkter, bo spesialistanan ta bai tin mas enfoke riba e problemanan ku ta hopi mas serio, lokual ta eigenlijk nan trabou. So awoki loke bo ta haya dor ku si dòkter eerste lijn no ta funshoná optimal, bo ta haya demasiado doorverwijzing innesesario pa tweede lijn.